Shalom, mejuah-juah kekelengen ni Tuhan, i japa pe kita ringan. Sendah kita jumpa i bas pengoratenta kerna bahan pekan doa i bas berngi wari si peduaken, Senin 2 Juni 2025. E maka guna ngorati Kata Dibata, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, mbue bujur isehken kami man bandu, keleng atendu si tetap nemani geluh kami. Tuhan, ate kami ngaloken sada bagin i bas katandu. Sampati kami alu kesahndu si badia, gelah i bas tambah pemeteh dingen pengertin kami, reh pentarna kami ndalani kegeluhen kami. I bas gelar AnakNdu, Tuhan Jesus Kristus, kami reh ertoto. Amin. Kekelengen ni Tuhan, Kata Dibata si jadi oratenta i bas pekan doa berngi si peduaken enda, ibuat erpalasken Keluaren 17 ayat 8 seh 16. Janah si jadi temanta i bas pekan doa berngi si peduaken enda e me, ersada guna kemenangan. Kekelengen ni Tuhan, coba sipraktekken lebe ekspresi menang. Ya, si pasti ekspresi menang e la lit si berjut, lesu. Tapi secara refleks tawa, ersurak alu ertepuk tangen, sicasen, sisalamen, tedis, lompat, berpelukan, pokokna suasanana meriah. Adi kin pe lit si tangis, e merupakan tangis bahagia. E maka erkiteken menang e meriah, dat hadiah, viral, baik dunia maya bage pe dunia nyata mengapresiasi alu mengatakan selamat, e maka pada umumnya manusia suka menang. Ban sukana menang, e maka i bas la menang e megati sedih, tangis, berjut, kecewa, bahkan merawa. E maka, adi i bas pertandingen, dua ngenca gendangna e me menang ras talu. Penungkunenna, uga carana gelah menang? E maka guna njabap penungkunen enda, erlajar kita arah bahan khotbahta, erpalasken Keluaren 17 ayat 8 seh 16. Kekelengen ni Tuhan, Keluaren 17 ayat 8 seh 16, e me nuriken kerna bangsa Israel perang melawan bangsa Amalek i Rapidim. Tentuna gelah banci menang ngelawan perang harus lit iban strategi. E maka strategi si isaranken Musa, Musa nuruh Josua guna milih piga-piga kalak dilaki bangsa Israel gelah erperang melawan bangsa Amalek. Jenari Musa tedis i datas uruk jemak ciken si isuruh Dibata. Strategi si isaranken Musa enda ilakoken Josua. I ja Josua ras piga-piga dilaki bangsa Israel si erperang ngelawan bangsa Amalek, jenari Musa, Harun ras Hur i datas uruk. E maka adi iangkat Musa tanna ku das, menang bangsa Israel. Tapi adi ipesusur Musa tanna, menang bangsa Amalek. Adi siukuri enda, adi iangkat tan menang, adi ipesusur tan talu, situhuna la kap mesera ndatken kemenangen e me bage. Tapi coba min sipraktekken, siangkat tanta sepanjang khotbah enda saja. Uga kira-kira penggejapenta? Pasti ngalah, latih, la kita ngasup. Me bage? E maka lit kenca lakon bas jambur, tedis kita nehken kata, tapi nimai tegunta ngerana melala kita si kundul. Bage pe anak sekolah megati pingsan, tumbang, paksa upacara bendera wari Senin. Bage ka me si Musa. I bas terus ngangkat tanna ku datas, la iakapna, la ia ngasup. E nuriken maka kita manusia e terbatas. E maka adi terus kin ipesusur Musa tanna, seh ngasa lanai iakapna ngalah, jenari maka iangkatna ka tanna, maka bangsa Israel kernep siap naring pasti talu erperang ngelawan bangsa Amalek. E maka erkiteken si e, reh me Harun ras Hur maba batu. Batu e guna jadi ingan kundul Musa. Jenari Harun ras Hur tedis arah kawes kemuhen Musa guna ngangkat tan Musa. Janah e ilakokenna seh ben wari. E maka bangsa Israel menang ngelawan bangsa Amalek. Janah i bas kemenangen e, ipajekken Musa sada batar-batar ingan persembahen. Gelarna Tuhan Kap Panji-panjingku. E maka kekelengen ni Tuhan, arah bahan ogenta Keluaren 17 ayat 8 seh 16 enda, lit empat tokoh si berperan penting guna ndatken kemenangen man bangsa Israel. Si pertama, Musa. Musa e me nabi si ipilih dingen ipercayaken Dibata guna mimpin bangsa Israel ndarat i bas taneh Mesir nari menuju taneh Kanaan. Si peduaken e me Josua. Josua e me generasi Musa si menggantiken estafet kepemimpinen Musa guna mimpin bangsa Israel. Si peteluken, Harun. Harun e me senina kandung Musa si ipilih Dibata jadi imam man bangsa Israel, jenari jadi juru bicara Musa guna nampati Musa i bas mimpin bangsa Israel. Si peempatken e me Hur. Hur pe ipilih Dibata guna nampati Musa guna mimpin bangsa Israel. Jenari, arah Keluaren 17 ayat 8 seh 16 enda ngajarken man banta maka kemenangen e terjadi la secara instan, tapi melalui perjuangan si luar biasa. Erkiteken lit tantangen si man alanken. Jenari kemenangen e terjadi arah litna dukungen arah kalak si deban. E maka lit gelarna supporter. E maka si menjadi tantangen bangsa Israel e me bangsa Amalek. Jenari cara si ilakoken bangsa Israel guna meraih kemenangen e, e me ora et labora, ertoto ras berusaha. Sebab adi la lit campur tangan Dibata, maka bangsa Israel labo banci menang. E maka arah enda nuriken, maka tanpa Tuhan, kita enda labo kai pe. Jenari usaha si ilakoken bangsa Israel e me, litna kerja sama, kinirsadan arih, si sampat-sampaten. I ja Josua menerima ras ngelakoken saran Musa, seh maka Josua ras piga-piga dilaki bangsa Israel si erperang ngelawan bangsa Amalek. Jenari Musa ngangkat tanna ku das alu jemak ciken si ibereken Dibata, dingen Harun ras Hur maba batu ingan kundul Musa, jenari tedis i bas kawes kemuhen Musa guna natang tan Musa. Arah enda nuriken maka manusia e me makhluk sosial si la banci hidup tanpa orang lain. Si katawari paksa pe membutuhken bantuan kalak si deban. Jenari setiap pribadi e memiliki potensi si erbage-bage si banci ipake guna saling melengkapi. E maka, la lit situhuna dalanta guna meganjang ukur, menganggap dirita paling hebat, tapi si harus silakoken saling menghargai. E maka, adi i bas kinirbagen e kita banci saling menerima, banci kerja sama, maka hasilna luar biasa. Mejile, meriah, megegeh, klop, dahin si mberat e sekali pe menahang dungna. Tapi adi i bas kinirbagen e erbana-bana, maka hasilna sontar, erjengil, rapuh. Jenari, maka banci tercipta kerjasama antara Musa, Josua, Harun ras Hur, dingen masing-masing ia memberiken dirina makeken potensina si lit i bas ia, dasarna lit rasa memiliki, menganggap bangsa Israel e milikna. Sebab segala sesuatu adi sianggap e jangta, pasti keleng ateta. Lit rasa bertanggung jawab. E maka bangsa Israel menang, letakna ora et labora, mengandalkan Tuhan ras lit kerjasama. Bage me luar biasana dampak ora et labora enda. E maka kemenangen e merupaken ulih arah litna kerjasama. E maka meriah kal ukur bangsa Israel i bas ngaloken kemenangenna ngelawan bangsa Amalek. E maka kekelengen ni Tuhan, tantangan, perbeben, e lalap lit. Sebab nggeluh i bas doni enda harus siap ngalaken perbeben. E maka nina pemasmur, "Kiniseran e ayam-ayam kegeluhen." E maka baik dirita sendiri, jabu, pelayanan, masyarakat, pemerintah, negara, masing-masing memiliki perbeben. I bas ngalaken perbeben e, banci sipilih talu. Tapi akan jauh lebih luar biasa adi i bas ngalaken perbeben e sipilih guna menang. Amin. Ya, gundari mari sikoreksi, sinilai piga, nilai piga nge kerjasama i bas jabunta, gerejanta, PJJ sektorta, ingan dahinta. Adi sinen realita gundari, penyakit perjabun e marak kurang komunikasi, perselingkuhan, KDRT, pembunuhan. Adi i bas pelayanen, kurang denga rasa memiliki, seh maka tingkat tanggung jawab masih rendah. Adi i bas masyarakat, marak penyakit judi, narkoba, perampokan, penculikan, pembunuhan. E maka arah enda kerina nuriken maka tingkat keegoisan individualis erbana-bana mekapal denga. Enda me gambaren cedana doni enda dingen gambaren rusakna hubungen manusia ras sesama manusia. Janah adi e la iberesken, kira-kira i bas ngalaken perbeben e, banci nge menang persadanta? Tentu lang, pasti talu. Erkiteken la lit kinirsadan are, rapuh. E maka bahan khotbahta, Keluaren 17 ayat 8 seh 16, enggo mpersingeti kita paksa enda, maka letak kemenangen e i bas mengandalkan Tuhan, litna kerja sama, saling mendukung i bas melalana tantangen. Termasuk pekan doa si lakuken kita selama seminggu i bas sektorta, sektor PJJ-nta masing-masing. Enda banci jadi menang ntah pe sukses, dasarna adi lit kerja sama si mehuli. I ja kerina, baik serayan Tuhan bage pe ngon perpulungen Tuhan, muat bagin arah kai si lit i bas dirina. E maka, kerja sama e merupaken bentuk sikeleng-kelengen. E maka sue bahan invokasionta, Efesus 4 ayat 7 ngataken, man banta sekalak-sekalak enggo ibereken kengasupen si khusus, sue ras baginta si patut ibereken Kristus erpalasken lias atena. Maka arah ayat enda nuriken, maka kita tubuh ku doni enda, kita iperlengkapi Dibata alu mereken potensi-potensi man banta sekalak-sekalak. E maka potensi-potensi si lit i bas kita e sipakekenlah guna sarananta saling melengkapi guna kemulian Dibata meraih kemenangen. E maka, mari siambekken biak-biak egois e, sipeteruklah ukurta i lebe-lebe Dibata, maka malem ateta ngaloken kemenangen si ibereken Dibata. Amin. Terjeng jenda kata Dibata, ertoto kita. Bujur Tuhan, kataNdu enggo ialoken kami, ipersingeti kami mulihi, maka letak kemenangen e ora et labora, mengandalken Tuhan, lit usaha, e me kerja sama. E maka luar biasa kal Tuhan, ulih adi lit kerja sama. E maka sampati kami jadi pelaku firman Tuhan, si meteruk ukur i lebe-lebe Tuhan, janah nggit kami jadi pribadi si bekerja sama. Terpujilah Tuhan seh rasa lalap. I bas gelar AnakNdu, Tuhan Jesus Kristus, kami reh ertoto. Amin. Selamat melayani, selamat menikmati pekan doa berngi si peduaken, Dibata si masu-masu. Shalom.